Сабит Муханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада балалар мен ересектерге арналған комикстер орталығы жұмыс істейді. Мұнда әлемге танымал авторлар мен қатар қазақстандық суретшілердің де шығармалар бар. Комикстер қазіргі уақытта әдебиеттегі өте сәнді және заманауи бағыттардың бірі, сондай-ақ ол тек балаларға ғана емес, ересектер үшін де қызықты жанр. Осы бағытта ашылған орталық 2022 жылы өз жұмысын бастаған. Мұнда оқырман үшін қазақ тіліндегі комикстер жинақталған. Олардың арасында ертегілер және қазақ мен деген атау бар туындыларды айтсақ болады. Мы как культурное учреждение. Біз адамдардың назарын кітапқа бұру үшін заманның ағымына сай жұмыс істейміз. Бұл орталықта біз комикстер қорын қалыптастырумен, жинақтаумен және үнемі толықтырумен айналысамыз. Мұнда балаларға арналған супер қаһармандар жайлы шығармалар да бар. Сондай-ақ ересекке арналған кітап қорымыз жеткілікті. Авторларымыздың қиялы жоғары деңгейде болғандықтан сапалы комикстерді оқырманға таныстырып жатырмыз.